Nangli alun jer parjudun chami ma? Juji juji don tane singve alamthe. Oh. Lalo don marlitum, pini abang yang pen neli penang an lamang soi lo. Nanglitum jami theklong lo. Si alangli helo ilitum Karbi Anglong pen nong nong kachethang ma actress akai Pi Alice Teronpi. Kardom. Si alangli pusitame fifth Miss Karbi Anglong along pusitame alangli arje himi u mate kethekpik ajoine alangli second runners up kachepalong dun abang kilo. Si alangliphan neli ning sampik alo alangliphan lapuson neliphan welcome thek apot alangli hem neli nangchetong apot ning sampik alo. Si alangliphan neli YouTube channel ahin ma neli ahin pen alangliphan ajat le pimo bedet pusitame ilitum Karbi Selhon Jeng nangkethak Karbi ove pak vet pusitame alangliphan neli kapanong lo. Si alangliphan neli Lucas Vlog YouTube channel ahin pen symbol pajir po don marli. Lalo don marlitum, aman non abangke alangliphan nangchetong abangke ning sampik alo, alangli pusitame thank you lo, choro parpik alo alangliphan. Puthot angdeng le dam thulo nang ilitum kachinghon-nei Karbi Anglong pen nong nong kachethang-nei KIP Alice Teronpi, si alangli helo, nelitum si tolo. Alangli ke arje tame pik, alangliphan puthot arjupon nang, si arjuponpe aphrang aphrang, kardom. Kardom. Si nangliphan arjupon ingtung, neli ma nelitum arat, Karbi Anglong arat nangliphan kachini kangtung atum do tahai mene. Si nangli methang Karbi arat atum aphan chepachinidunji ma? Kardom, neli men ke Alice Teronpi. Anparke neli Hojai si do. Anparke non lahai Karbi album Lunkan Arjan along ta cheparjandunlo. Anparke YouTube channel ta dolo, Facebook page ta dolo, lahai alongsi vlogs keselam. Anparke Karbi Anglong along kedo arat atum ta nephan support dolo. Lapusi choro parpiklo, lasonsi nang support dun non aphrang ta lalo. Choro parpik alo lapuson ilitum aphan jumesen pen alangli introduction mate amena nangchepachinidun thek apot. Si non abangke puthot neli arjupon thengtung nangliphan, si non abangke YouTuber mate social media ahin abangke nangliphan arjupon ingtungpo. Komantu aningkan mate koson nangning kehang pen. Mate komatne si nangning han, nangliphan nangning nangparong ma inspiration. Si nangli YouTube ahin ma social media ahin nangli komantu aningkan pensi kaselam chenglo? First ke lalo, aphrang ke TikTok dok mati di. So ahut ke ne YouTube channel ta ave, ne long phone ta ave. But video keselam lahai ke interest dopiklo. Anparke so ahut ta TikTok lahai selamlo. So tangte ne ik ta YouTube channel do mati di, George Teron Vlogs. Anparke la amethang YouTube channel open vilo. Anparke la ta vlogs selam laphan langlo. Oh wow. Mane ne kosonlo aning kehang. Lasonlo mati di social media along ta, mane amethang kosonlo dodo lifestyle lahai sob paklang thek. So pusi ne ik aphan langlo la ta kitna, kaisa YouTube start ke 2021 8 November penlo. Anparke ne ik aphansi kelang la ne ta himmat vanglo, anparke so pensi ne ta YouTube keselam start lo. Anparke lalo. 8 November. 8 November 2021. Nangli ning oi nangnelo. Si non abangke nangliphan neli anuttin aphan le kachetongdam video pusitame neli ke labangke arju-ik det. Si labang ning oi no. Ai, oi, oi, oi. Si nangli boyfriend dolo ma? Boyfriend hai? Boyfriend ke ave? Single. Single. Single lang. Mane non mathathe lang hedi. Non langji non YouTube along ta ako non si start lang, anparke non aphrang dam unang aphrang. Lang. Terus tangdet. Mane ma vanglo te nephan support kebi ne kosonlo klemtung. Me support bilo te langpo, support hedi. Non ke ave lang. Lalo choro parpik alo, lasi don marlitum nanglitum chini nangpo, arje keme nai animsopi ilitum Karbi Anglong along pen nong nong kachethang-nei KIP Alice Teronpi alangli abangke single lang, ma ave lang. Boyfriend ave lang, mate alangli chor chiri lang. Ala choro parpik alo lapen kosonsi la Karbi Anglong arat atum aphan nangli non ove kimi atum aphan, specially la ove kimi atum aphan nangli kopine message kipi kangtung do ma? Do, ne kipu kangtung ke lahelo. Nanglitum ang arlo hedi. Thang talent, pi talent lo do. Mane chini mati ji. Anparke time pa-waste nangne. Mane video keselam tangho, keporhe tangho jat noi. Laso la alongsi mane ekdom continue hard work bi nangji. Anparke nang continue laso kam klemver pulote di nang 1 year, 2 year, 3 years aphi ta nang result longji, anparke success ji. So lo anparke lalo time pa-waste nangne, anparke jat kam amethang nangli pilo klem, laso kam alongsi klem pame noi, anparke pura hard work bi noi, anparke lalo. Choro parpik lo lapen lapuson ilitum aphan arjumesen pen ilitum non ove kimi atum aphan alangli ahin pen kaningje kangtung. Si ilitum ining arlo chibijoi a-talent abangke monit rap atum nangchinine lapen ke ili kethek kere jongsi chepaklang kre pulotangte, mena exercise si pulote mate bor-i pulotangte ilitum kethek ason ta avedet ji. Lalo. Lapuson la alangli pu kangtung abangke si choro parpik lo lapuson ilitum aphan arjumesen pen, klardak pen ilitum aphan lapuson nangthan pon thek apot lapen puthot nangliphan nang arju thengtung. Si nangli actress keman mate cheparjan abangpi, Karbi Anglong aphan angsong kerung ma anong nongme kevan. Si labangso actress nangning kehangpik pen nangli shooting lo, non abangke chethang lo, monit Karbi Anglong arat atum nangliphan nangchinilo. Si nangli komantu aningkan pen la actress mate album ka-shooting cheng la? 2021 pen. Mane ne hedi Miss Karbi Anglong damlo mati di. Anpar hadak second runners up lo. Anparke hadak pensi mane channel longlo album. Anparke ne first album ke Juji Juji. 2021 ahutsi shooting lo. Anparke so pensi chenglo, anparke non an klembomlo. Choro parpik lo. Si alangli actress ahin pen ilitum aphan ka-shooting cheng aningkan pusitame nangthan lo. Si non abangke puthot neli arju thengtung, alangli arju lo, bonsita ning oi nangne. Ning oi. Si nangli konat ahavar si kedolo, la konat a-place mate a-location chethan nangji? Hojai Milik Bosti si do neli abang. Hojai. Dak Karbi arat atum do-o ma dak? Dopik, netum arong do, Milik Bosti lo mati di. Anparke ako Kothaltuli, Begaon, anparke Jamhondol, Loskor Pathar, dopik. Karbi arat dopik. Mix lo hai. Anparke but netum arong along hedi, sob mix. Karbi ta dolo, Bihari ta dolo, Nepali ta dolo, sob pusi alam hedi, kengoi de lo. Mane non nani bak damlo ta ako Assamese ningje nangji lahai mati di sob pusi. Laso pusi nang diya de noi nephan, pine mistake lote. Lala, diya seroi nangpo. Lapen puthot nangliphan arju thengtung. Lapen nangli aim in life mate nangli nangkai along kemang kopilo la rat atum aphan chepachinidunji? Ne aim ke change mare titi. Aphrang ke mathalo air hostess, anparke laso tangte mathalo SI kalite OC, police hedi. So tangte ako Indian Army ta mathalo, non mathalo lahai nangnelo, non ke ekdom successful business woman. Non lahai job klem tungtelo. Non ke business si klem tung. So pusi non try bomlo, lahai nana pen la sap sap poisa kelong hedi, saving lo, mane in future 2-3 years aphi he business ekta start than hedi. Choro parpik lo, alangli a-aim in life mate akai along kemang abang chelar voilo. Bonsita non kejut si abangke. Businessman, business successful. Bela henon abangke ala. Non labangso Karbi Anglong arat atum aphan nangli penang, mena, penang anak kimi ahormu abang paklanglo. Ma kechokche kelele abangke rat atum nangsi diya pon nangpo, labangke. Ayok anta kachidiya ke kenangsot mati di. Si nangli non la video selam voi pen kopine kechokche kelele dokok ma, la rat atum nangliphan comment nangpidun haya lahai pen. Do. Lahai nangli kopisi la rat atum aphan kipudun kangtung? Mane ne hedi Facebook page along ta video selamlo. Anparke ne chinine ekdom honestly, ne chinine de la poho abang hedi, ne dak he, kokdetlo. So pusi monit atum, audience atum nephan comment along pulo lason ke vinangne lason. Mane hedi ne Guwahati kedam ahut ta mane bang akhei atum ta lason vivi mati theklonglo. Anpar ke netum dak program lahai along ta lason kokok. So pusi ne ta chinidetlo. So pusi nanglitum pachinilo nephan, choro parpiklo, anpar ke next time ke ne lason klemklelo. So sorry. Anpar ke lake daksi vinangji. Dak kali. So pusi nephan diya dino laso aphan lalo. Chokche. Choro parpik alo. Lapen neliphan pusitame kechokche ke lele do-an abang ke nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo. Si ilitum Karbi Anglong along pen alangli pusitame nokbepi asonlo. Ilitum cheparjan abangpi mate actress pusitame ilitum international mate rat det pilong alangli ilitum Karbi Anglong aphan nongme kevan abangpi lo. Si alangliphan pusitame ilitum ansose si ahirjume pidun nangpo. Alangli kethekser pen ajok, alangli arje kemepik pen ajok, alangli puthot, alangli menam si neliphan neli ta kachini damde kedo lang. Mositame alang talent ajoine alangli Karbi People Hall Taralangso 48 Karbi Youth Festival along pusitame alangli best music video alangli kachepalongdun abangpi lo. Lasi alangli anong-e neliphan nangpaklang neli ning sampik anlo je. Lahelo. Choro parpik anlo. First album klemlo mati di? First album pensi longlo award he. Juji, Juji. Juji, Juji. LGT along di? LGT along. Ne ta langlonglo, langmesen an. Kintu neli ning oi nangnelo. Si nangliphan la hem pen la family angbong lo. Nangliphan ko-an ka-support dolo la, latum aphan pachinidun ma? Family ke ekdom support pilo nephan ke, believe ta believe po. Non pen kali, oso ko pen ta lasonlo. Mane ne pilo klemtung. Sob along ta support dun. Mane latum pilo klem oi, akeme road le dam oi. Acha akeme akam. Akeme akam klem oi, ko-anlo klemji klem oi, netum ke hotel nangphan support dolo. So si support lo mummy papa ne itum ta. Theklonglo ba didi YouTube along ta ekdom support pi. Choro parpik anlo lapen nanglitum la non ada Hojai district si nanglidunlo. Oh, kalang. Si lapuson Hojai district along nangtum pen nangliphan nelitum nangchinilo, nangli Karbi alam kaningje pusitame kengkong hoi. Oh, mate kalang. Pura ningje dakdak asonsi neli ta jumepik anlo. Amat nangli kaningje asapso katora do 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 ma? Dopiklo. But non hedi Karbi album lahai klem tangdet ke non asap theklo. Mane netum hem dolo, anpar ke ako adung hem ke Nepali hem. Ako laso adung ke Manipuri hem. Pura Manipuri, Nepali, Assamese, Bihari mix mati di. Anpar ke ekdom hem pen barlote Bihari chetongpo, Nepali atum chetongpo, latum pen Assamese pen keningje apotsi mane keng-o-edetlo. But non try bomlo, pori bomlo Karbi alam hedi, ningje pame. Ane. Jumepik an, mane, mostly la Karbi alam abang hedi. Itum chepavir nangne, samne. Ante la nangli video along neli sitame theklonglonglo, ma rat atum sitame theklonglo. Nangli hala ani na he, nangli mummy na he. Hala mate nangli papa, hala abang ke Teron he, Karbi lo labang ke nelitum chini he. Si kopine ajati mate son kaprek kaprek a-tribes wala. Kalang. Monit atum nephan comment lo ta question arju-o, mummy pi tribe lo, mummy ke Manipuri Muslim lo, anpar ke papa ke chinilo ba Teron. So pusi non ke Teron lo netum ta, Teronpi lo, lalo. Mummy ke Manipuri Muslim. So, ke mummy papa ke best friend lo ne, best friend lo. So, parpik anlo. Mane nangli kaporhi mate nangli non abang ke ilitum Karbi Anglong pen nokbepi mate nimsopi ma abang ke thangnai asonlo. Si nangliphan kachini kangtung atum ta do tahai mane. Lalo. Lasi nangli kaporhi ahin nangli chethan unji ma? Neke non BA third sem, Hojai Girls College alongsi porhi bom, arts, honours ave general. Oh, general ta. General si melo. Meme, but en nangji, major do nangji, but pulo ui ke anpar ke, keporhi a-time si long-o-edetlo. Bas exam ahut si exam pidam dam lapan me dam ke. Thangthe bonta ladak teacher lapen staff atum nang. Teacher atum ta chini hedi, ne YouTube channel do, anparke college along ta vlog selam mati biso persi teacher atum bas, atum ta support pik nephan, nephan theklong lote, oh, nang video theklong, me, oh, anparke lason, ne ta ekta opportunity longdetlo, mane sir atum ta chinilo mati di, laso bahana sir, pini ke dak vang thekthedetlo college, anparke mane ne video shoot aphan damjuilo, anparke pini program, special program do sita, ne lason pudetlo ta sir atum, okay, okay, thakthak lo nang busy o chinilo, theklonglo nangphan, social media along theklonglo pulo. Laso kosi tension avelo nangke. Sir, perfect an na. Lapen puthot nangliphan arju ingtung, ning oi nangnelo. Lasi, nangli vlogs kaselam mate video kaselam dam. Oh. Komat pensi kedam dam mate kopi pensi keklem klem. Lapen kosonsi nangli kachepaduk la rat aphan chepachinidun. Ne hedi, video keselam dam ke ne ik vlogs dam dam, video along theklonglo George Teron Vlogs. Anparke la ne bong kali di ne ik monit atum hodai ta confuse. Hamet theklonglo te nang bong George ke nalo. Ade ne bong kali lake ne ik helo pu ne, anparke ne ik vlogs dam dam, anparke video keselam ke lapenlo, editing ta lapenlo. Anparke ne ke ekta pilo matha chini ma. Monit hedi, netum pini ekdin longlo, penap next day lo mati di time pa-waste nangne. Time kelong ahut hedi, jat tame klem nangji. Mane, ne pi aphan lo believe ke hot, monit atum ko-an lo struggle viji, success kelongveji. Anparke ne ke non thangta alang got, ne ene langlo ne 2021 pen vlog start lo mati di. So ahut pen ne ekdom continue lahai arni langle, lahai langle nangtum ta theklonglo mati di, monit atum aphan entertain kivi aphan, nana lo damji, pi pi lo ne vlog selamji. Anpar sopo si pini 79,000 subscriber ta plenglo. Sopo lo, sopo si lason lo, mane hard work vi-o nangji. Pi along lo interest do, vinoi thangta matha nangne, vima rene, monit atum pilo puji nang, lason pilo pi aphan lo klem, lason ke klem nangne, arjusi nangne, nang methang aning hang, laso kam klem pen pulote nang klemvek nangji anparke dam. Lapen puthot nangliphan arju ingtung, Miss, lapen nangli non abang ke actress lo cheparjap abang philo, si nangli Karbi Anglong along pen itum mesen mesen actress mate cheparjap abang philo, si nangli cheparjapji aphrang aphrang nangli mane ning kehang. Koloso actress aphansi nangli ning kehang ma ning kedok lo? Malin. Narat atum aphan pachinidun. Malin. Ne favorite lo lake Malin ke, anparke ne mummy papa favorite lo Malin Tissopi hedi. Tissopi. Mane laso acting hedi ne video langlote lapen ekdom laphan langpo, anparke ne ta feel vangjui titi laso expression langlo, anparke ne favorite lo, ne Malin aphan ta pulo, ne Malin nang ne favorite actress langpo, laso video Malin theklonglote, Malin. Bahut favorite lo lake. Anpar lalo, Malin Tissopi, favorite actress. Choro, pero lapen nanglitum seme Malin Tissopi akehaipi alangliphan nanglitum theklongbomlo. Non latest music video seme alangli ketulo. Si alangliphan ta ilitum ka-support nangji ke kenangsotlo. Lapen puthot nangliphan arju thengtung, lapen non abang ke actor ahin si dampo. Actor mate cheparjan abangphu. Itum Karbi Anglong pen. Mesen mesen actor do si, koloso actor aphansi nangli ning kehanglo ma nang laso actor aphan ning sampiklo lapuson do si, koloso actor aphan? Lake Bipul Terang. Bipul Terang. Mane laso acting sita anparke album along het ta di. Mane langme-o hela, acting ta thekpiklo. Anparke mane perfect lo la, ne kematha ateng ke di, anparke favorite lo Bipul Terang ke. Si akehaipi Miss Alice Teronpi, alangli favorite actor, mate Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei actor, alangli ning kehanglo, ning kachingsamlo, ilitum kachinghonnei Bipul Terang. Si Bipul Terang akehai, alangliphansi pu ilitum kachinghonnei Miss Alice abang ke hadi kehanglo. Choro parpe olo lapuson rat atum aphan than pachinidun thek. Lapen puthot nangliphan arju thengtung, si nangli non malom nangliphan nangtheklongbomlo, album seme shooting bomlo. Lasi Karbi Anglong, ilitum Karbi arat non malom arjuvoi alunsepo, alunsepi do. Si koloso alunsepi mate singer la female ahin pen koloso alunsepi aphansi nangli ning kachingsam? Ne he, Karik Beypi. Karik Beypi. Favorite lo. voice hedi. Mane ne papa ta, ne papa favorite lo Karik Beypi ta di. Anparke ne ta aning hangpik. Mane laso voice, anparke ne shooting lo laso alun along ta. PCK. Kamunthi. Kamunthi, he. Lata klemlo, favorite lo Karik Beypi. Choro parpik lo lapen puthot nangliphan arju thengtung, lunsepo mate singer mate male voice. Ilitum Karbi Anglong along pen alanglitum asi helo. Arjudun plong plong mate nangli ning, kadokave a-singer mate lunsepo pusitame, arjume sensen lo, bonsitame pu, alangli akehaipi Alice Teronpi, si alangli ahin pen ning kachingsam koloso lunsepo lo. Samson Ingti, ne first album klem ahut he, kedun, Juji Juji, Samson Ingti, lasi favorite lo. Nangli alun jer parjudun chami ma? Juji juji don tane singve alamthe. Oh. Alun ta arjumesen, alun ta arjumesen ajoine, akehai, Samson Ingti di. Si alangli lun pen amatsi alangli ning kachingsam ong pen. Alangli same, one nang lun sen lo. Oh, kalang lo, lalo. Juji juji. Samson Ingti alun lo lata. Lalo. Choro parpik lo alangli akehai aphan ta. Lapen puthot nangliphan arju thengtung, Miss. Nangli album ka-shooting cheng, mate, lam kan arjan kacheparjan cheng. Nangli, L Jyoti Production, pumai jong te di. Kalang, kalang. Lasi labangso production nanglitum YouTube along sitame theklongbomlo. Si alanglitum aphan theklongbomlo ilitum ta. Si nangli ahin pen, kopine la L Jyoti Production ahin. Alanglitum aphan kopine kipu, nangli ning kangsam pen kipu kangtung. Lapuson do lasi than pachinidunji. First album L Jyoti along klemlo. Anparke L Jyoti a-producer ke Lucas Phangcho, Lucas Jyoti Phangcho. La nephan lason opportunity kipi, anparke laso tangdet mane support ta support pi he Lucas sir hedi. Anparke but nephan kali la pura Karbi Anglong kedo artist atum aphan ta chinghon pik. Pik. So pusi non Lucas sir ke वजह से सब जानते हैं कार्बी आंगलोंग का कुछ लोग। Thank you, Lucas sir. Choro parpik lo alangli akehai Phangcho sir aphan pusitame. Si alangli production alongsi pu ilitum kachinghon nai Miss Alice arji kemenei abang pusitame. Daksi kacheparjandun, kacheparjandun cheng. Choro parpik lo. Nangliphan puthot nang arju thengtung. Si nangliphan, Karbi Anglong along pen, nangliphan nangkachinine det abang avelo YouTuber ahin pen pusitame. Si nangli, YouTuber lo, si nangliphan, ning oi nangnelo. Si nangli, kopi ajoine pen lo nangli, Karbi pen mate Karbi a-language mate ilitum Karbi alam abang. Kopi apotlo nangli Karbi pen vlogs mate video selam, kaselam along, selam lelo ma ningjepon o-edetlo. Ma kethekthe pen ma pima la, nangli rat atum aphan pachinidundetji ma. Ne laso alam asap si Hindi pen ningjepo de. If you don't mind. मैं हिंदी पे इसीलिए बनाती हूँ। मैं तो कार्बी हूँ, तेरनपी, ठीक है। और कार्बी आंगलोंग के सारे लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरा अपना म्यूजिक वीडियो है, मेरा यूट्यूब चैनल, बहुत मुझे सपोर्ट करता है। लेकिन मैं चाहती हूँ ना, हमारा कार्बी आंगलोंग का लड़की को पूरा आसाम, पूरा इंडिया में पहचाने। अगर मैं कार्बी लैंग्वेज में वीडियोस बनाती हूँ, तो मैं शायद कार्बी आंगलोंग का लोग मुझे बहुत सपोर्ट करेंगे, बस कार्बी आंगलोंग का करेंगे, आसाम, जो कार्बी आंगलोंग आसाम में आता है, फिर भी बाहर का जो अलग ट्राइब के लोग मुझे नहीं पहचानेंगे उस टाइम पे, क्योंकि लैंग्वेज की वजह से उनको मेरा व्लॉग जब समझ में नहीं आएगा, तो वो लोग मेरा वीडियोस नहीं देखेंगे, है कि नहीं? तो इसी की वजह से मैं बनाती हूँ, ताकि सभी लोगों को पता चले कि ये कार्बी लड़की है जो व्लॉग्स बनाती है, कार्बी लड़की, और पूरा आसाम या पूरा इंडिया में छाना चाहिए। हमारा कार्बी का नाम रोशन करना चाहती हूँ एक कार्बी लड़की बन के। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मैं ऐसा लैंग्वेज में बनाऊँ ताकि सारे लोग को ये लैंग्वेज पता हो, जैसे कि हिंदी तो सबको पता है, हमारा कार्बी हो या अरुणाचल का, नागालैंड, असमीज, सभी लोग को हिंदी समझ में आता है, बोलना आता है। और अगर सबको आता है तो सारे लोग मुझे सपोर्ट करेंगे और सपोर्ट करेंगे कार्बी लड़की को, क्योंकि मैं कार्बी हूँ, है कि नहीं? तो यही वजह है हिंदी में व्लॉग करने का। वही बात। Choro parpik an. Karju ason ta do-ikpik anlo. Si non abangke, nangliphan nangchetong mate alangli pen kachinidam nangji kedo lo, bonsitame alangliphan lapuson neli YouTube channel along apor nangchipidun thek apot neli ahin pen suri suri kachoro pajirlo. Lapen jongsi labangso video nelitum mate neli nangliphan karju kechokche kelele dokok pulotangte, mo comment box along vangnon. Si alangliphan ahirjume pidun lonang, lasi neli YouTube channel ahin pen neli ning kachingsam onglo. Si alangliphan dak pensi choningri dundetlo. Alangliphan support dun lonang, ilitum Karbi arat atum alangliphan ansose angsong mate kachingthur pon lonang. Lapen nelitum kachingki mate nelitum kachingki kachethan mate neli karju kechokche kelele dokok pulotangte nanglitum diya ponpo pusi ning thelo. Lasi ne channel kelang milang pulote subscribe iknon. Please guys, subscribe. Bell icon ta bernon, lapen labangso video alangliphan ka-support dun nangji kenangsotlo. Si ke-share abang ke te neli non dan marli. Kardom. Kardom.